Enkosi kakhulu mbukeli ngokuhlala nathi nisasibukele apha eSABC lihaye. Inyanga ke kaSeptemba akusiyonyanga kuphela yamagugu nenkcubeko kodwa ikwayiyo nenyanga apho sinika khona ingqalelo kubantu abaphila nealbinism. Ngomhla ke kubhiyozelwa umhla we-13 kupika Septemba minyaka le, ukanti ke ukuncokela ngokubaluleka kwale nyanga nalomhla sinaye olitshantliziyo othe qolo eqiniseka ukuba abantu abaphila nealbinism bahloniphekile futhi amalungelo wabo akanyashwa. Igama lakhe ke nguye uMandisa Mabhukula Makhunga. Mandisa, masikubulise sikwamkele. Sibambe ngazibini ngexesha lakho apha eSABC lihayi. Ngithathile ithuba nami ndibulele ngenxaxheba endithina ndiphila namhlanje. Ndiyazibusela kuwe nakubabukeli, ndizibusela nake-albinism community. Ndithi happy albinism awareness month. Halala nathi sitsho njalo yolonto siqonda into yokubana masikrwece sikumeme. Kumbukeli osekhaya oqonda into yokubana kuba siye sibona abantwana befike bejonge abantu abaphila nealbinism ngolunye uhlobo. Xa ungacacisa nje nga-albinism ungathini? Ndiye ndithi siswam mna i-albinism, it is just a lack of melanin. I-albinism ke i-melanin ke it's the substance eza ne-color on the genes of both parents. So xa une-albinism ithetha ubana ngaba umama wakho notata wakho uye waba ne-gene engenayo i-melanin. I-melanin ke le incedisa ekuqiniseni i-color on the skin okanye encediseni nasekukhuseleni amehlo. So xana ke ngoku sithetha nge-albinism ndiye ndithi it is just a lack of melanin. So umama notata bobabini baye bane-gene engena-melanin. So ke ngoku yento eyenza ubana ngaba i-albinism ibe yi-genetic condition. It means that abazali bobabini bathe bona kwi-genes zabo akwabikho melanin. So i-albinism xana mhlawumbi kukho into oyithathileyo namhlanje funeka uyazi uba i-albinism just a lack of melanin. I-melanin ke le iqinisa ikhala, singathi ikhala kwaye iqinisa namehlo. So i-albinism ke iyiloo nto, i-lack of melanin, kungabikho nje kunathi kungabi nayo ikhala eqinileyo for iskin sethu for amehlo ethu. Inyanga kaSeptemba ibekele bucala into bangaba mhlawumbe kuphawulwe yona kaloku i-albinism month. Ungathi kuwe mhlawumbe xa webelana nathi ngamava wakho, imicelimngeni othe wajamelana ngayo, kodwa singapheleli nje sijonge kwi-challenges, but ungathi mhlawumbe kwii-moments ongathi into yokubana ziye zakupha amandla, zakuncedisa kananjalo into yokubana ube litshantliziyo namhlanje? Ndicinga ubana into yokuqala mhlawumbi esinothetha ngayo ke yeyobana ngaba ubana ngaba sinokukholelwa into yobana ngaba abantu abane-albinism abazinalakha into yokuqala esinoncedana ngayo nokubana ngaba singababizi ngamagama ngoba ndicinga uba wonke umntu one-albinism ukhe wa-experience loo nto yobana ngaba abizwe ngamagama okanye kucinjwe ubana ngaba ukhona into special okanye uza nelakha. It is believed, it's a myth that xa une-albinism you bring luck. So xana ke ngoku sifumana ezi nyanga sifuna ne-albinism awareness month silungisa izinto ezinjalo ubana ngaba hayi nam ndingumntu ndifana nabantu. So izinto ke ngoku xana nidibana nathi isingase ningafuni usibamba isandla nifuna uyazi ubana uthi bana hayi kuba ndidibene nawe namhlanje izinto zam zizawuba rayithi. Izinto zakho azizolungiswa ngumntu one-albinism. So nokusibiza ngamagama akuncedisi yabona ngoba i-albinism it is just nje i-lack of melanin. So le nyanga iyasincedisa ekubana ngaba sifundise abantu ubana ngaba iyintoni i-albinism ngoba ndiye ndaqonda ubana ngaba apha kwii-communities esiphila kuzo abantu abayazi uba i-albinism yintoni kodwa bazi the myths ubana ngaba abantu abane-albinism bathi, abantu abane-albinism abathi, kodwa abayazi ubana ngaba eyona nto i-albinism iyo yintoni. So ndicinga ubana ngaba ke ngoku izinto esiye sidibane nazo ukubizwa ngamagama nokubana ngaba abantu bafuna ilakhi kuthi nokubana ngaba abantu basijonge yonke le mihla noko ngoku zizinto imele baziyehla ngoba yonke imihla siyazama ukufundisa sicacisa ubana ngaba i-albinism it is just a lack of melanin. And kuthatha ingxoxo ezinje wena Mandisa into yokubana mhlawumbe ii-community zethu ziqiqe ziqonde malunga ne-albinism, ingabi ngabantu mhlawumbe abazawuthi babanyevulele okanye babajongele phantsi. Kodwa ndiyafuna ukuqonda wethu Mandisa into yokubana nge-personal journey yakho okanye i-experience ungathi mhlawumbe ekukhuleni kwakho mhlawumbe okanye ngokusele umdala ikhona imini owakhe waziva ngathi mhlawumbe awuzithandi kuba uzawuzibona into yokubana
ubana ngokwebala awufani nabanye abantwana? Ndicinga uba mna for mna andikhe when it comes to my looks and indlela endidalwe ngayo, hayi mna andinazo ezo mini mhlawumbi ndingathi bana ndithi xa ndijonge ndiqonde ubana ngaba ndiyazeya okanye mhlawumbi ndiye ndinqwenele ukuba ngaba ndifane nabanye abantu. Kodwa ke what I'd like to share is that ndicinga ubana ngaba apha kwijourney lena ye-albinism uye uqonde ubana ngaba into endinothi ndiyishere yobana ngaba kule journey yam ye-albinism iyo into ndiye ndayamkela kudala as the ungaboni, as being partially sighted. Kodwa kona mna ekuzazini nasekuzithembeni ndicinga uba ke ndancedwa ekhaya kuba ndaxelelwa ekhaya ubana ngaba asidalelwa ngokufana. So loo nto indikhulise ndizazi ubana ngaba ukungafani nabanye abantwana akuthethi nto ngam. Kodwa eyona nto ke mhlawumbi ndinothi yobana apha kwijourney ye-albinism ndiyamkele kudala kukuba partially sighted, because kaloku ukuba partially sighted also means specifically for me that I'm unable to drive. So zizinto ezinjalo ke ngoku eziye mna personally endiyamkele kudala. Kodwa ke when it comes to me nokuzazi nokuzithemba, hayi noko andikhange ndibe nayo ii-challenges ezikanjalo. Intle kakhulu loo nto kuba kaloku njengokuba ulitshantliziyo ndiqinisekile into yokubana uye uhlangabezane nabanye bane-albinism. Xa beziza kuwe nangenyaniso bafika kumntu ozithandayo ozithembayo nabo bafumane inkuthazo. Xa sawujonga wena Mandisa umxholo walo nyaka uthi demanding our rights, protect our skin, preserve our lives. Lo mxholo ungathi mhlawumbe unyakaza ntoni apha entliziyweni yakho, kwaye ke mhlawumbe ungathi konke kuhamba kakuhle ngale theme? Ndicinga uba le theme sisi wam for lo nyaka ithetha kakhulu ngoba andiqondi ubana sithetha enough about skin cancer on the community of albinism. Ndicinga ubana ngaba asithethi enough ngoba abantu abasishiyileyo emhlabeni abane-albinism abahambe ngenxa ye-skin cancer. So le theme yalo nyaka it speaks about preserving our lives, because then that means that uthi umuntu one-albinism ukukhusela ubomi bakhe kuqala ekubeni abe ne-sunscreen ayiqabayo yonke le mihla. So ndicinga ubana ngaba indaba ye-skin cancer mhlawumbi nathi asithethi ngayo lukhulu ukwenzela uba abantu baqonde ubana ngaba i-skin cancer siyasigqiba thina siyi-community ye-albinism. So ke ngoku xana kuthethwa nge-skin cancer kuthethwa ngokufa andithi. So that's why ke ngoku preserving our lives then means that ke ngoku sicela ke ngoku xa sicela kumalungelo sicela ubana ngaba urhulumente asibonelele kwinto yokubana ngaba umntu one-albinism ayifumane umzekelo i-sunscreen qho. Yabona ifumana ke i-sunscreen ibe yinto e-accessible kumntu one-albinism. Xa sithi ngoku sicela i-sunscreen e-accessible asithethi uba ngoku siyifuna kuba sifuna uqaba, sithi ngoku sifuna i-sunscreen kuba sifuna ukuphila, ngoba ukuphila kwethu kujongene ne-skin cancer. And andiqondi ke ukuba mhlawumbi nathi sithetha enough about that. So that is what the theme evuselele yona kum kulo nyaka. Uthethile phaya phambili wena Mandisa malunga nezinto mhlawumbe ezisengqondweni zabantu, izinto zofana mhlawumbe abantu abazothi abantu abane-albinism ngabantu abanelaka, banye bade bafuna ukumxhawula. Siye sabona ukuxhaphaka kweziganeko wena Mandisa apho sibona abantu abane-albinism betrafikwa, bambi besetyenziselwa ii-rituals ingakumbi kumanye amazwe alapha eAfrika. Ingaba mhlawumbe ungathi yinto evamileyo kweli lizwe loMzantsi Afrika nakubeni sidla ngokuva lo marhe wokuba kukhona abantu abathathiweyo abane-albinism bethathelwa mhlawumbe ngamaxhwele asebenzisa into zobumnyama, kwaye ungathi mhlawumbe urhulumente, iziphathamandla ne-law enforcement zenza unako ukuqinisekisa into yokubana niyakhululeka kwaye niyakhuseleka kubundlobongela ubumila kunje? Zikhona iziganeko eziye zenzeke nakweli lethu lizwe sisi wam. Zikhona iziganeko eziye zenzeke and ke ngoku ixesha elininzi ziye zikubangela uba ziye zivuselele, andithi mose siphilela elizweni lenkululeko. Ngelinye ixesha xana sizibona ezi ziganeko zenzekayo mhlawumbi ziye zenzeke ngapha kwicala seDurban umzekelo, ubone uba ngelinye ixesha iba ngumntwana and then ngelinye ixesha ibe ngumzali sasikhona isiganeko somzali mhlawumbi oye wahambisa ngumntanakhe kumagqirha, uyaqonda. So ndiye ndicinga uba ke ngoku ezo zinto ziye zisenze ke ngoku zivuselele nawe mntu uqonda uba ngaba ke ngoku awuye ufile safe. So ndiyacinga ubana ngaba urhulumente noko angenza ngaphezulwana ekuqinisekiseni ubana ngaba
yazi ngelinye ixesha ukwenza ngaphezulu kukarhulumente kuthetha ubana ngaba uvula amathuba okufundisa nge-albinism ukwenzela uba abantu bazi ngoba kaloku sililizwe siyi-community yaqonda and ngabantu so ke ngoku xana ke ngoku sisenza ezi awareness senzela ubana ngaba xana kukho umuntu othe wayazi then kuzawuba khona umuntu oyazi ubana ngaba unelo ilungelo lokuprotecta umntu one-albinism umntu one-albinism azokhulela ekubeni unsafe kuba i-community iyayazi i-albinism ayizinalaka i-albinism ayizina kuzawuba khona umntu ngomamela le interview yanamhlanje aqonde ukhona umntana oselalini yam how about khona ngaba makafumane sunscreen so ndicinga uba urhulumente angasinceda kwicala le-social services nakhona kubana ngaba abantu abane-albinism bangafumani ukusokola xa befuna i-sunscreen ancedise nobana ngaba kwi-social services abantu abane-albinism ba-understand nobana ngaba i-albinism it forms part of i-disability because of ngoba ngelinye ixesha baye basokola. And eyona nto ebalulekileyo kukuba yonke le nto funeke kuxhobiseke isizwe. Le nto bendiyithethile ekuqaleni into yokubana kuyothatha iingxoxo ezikumila kunje. Mandisa ixesha masibambe ngazibini ngokuba ube nathi namhlanje. Kwaye ke ngenene nangenyaniso ilizwi lakho uthethe kwavakala. Kunjalo nje nakwi-albinism community nakumzantsi Afrika wonke uphela konke kuyohamba kakuhle. Right, mbukeli we-SABC lihaye besithetha naye uMandisa nolitshantliziyo le-albinism kuyo le nyanga mbukeli apho kuphawulwa kunikezwe ingqalelo nentlonipho kubantu abaphila ne-albinism.